Sevgili anneler, sevgili okul yöneticileri, sevgili çocuklarımız. Başlatmış olduğumuz Kids in the Kitchen, Türkiye'deki ismiyle Mutfaktaki Çocuklar projemizde yer alan çok önemli 3 bacağımız. Biraz sonra yayınlanacak olan videomuzda sizlere ne olduğumuzu, ne yaptığımızı, kimleri ilgilendirdiğini, ne kadar kullanacağımızla ilgili sürdürdüğümüz bu programı aktarıyoruz, anlatıyoruz. Bizimle kalın. Lütfen bizi çok dikkatli dinleyin. Sormak istediklerinizi bildireceğimiz adreslere sorun. Bize abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, başlıyoruz. Ben mesleğime başladığım ilk günden itibaren danışanlarıma sohbetimde şu soruyu sorarım. Bana beslenme öykünüzü anlatın. Ve danışanlarım beslenme öyküsüne başlarken de şu cümleyle başlarlar. Ben çocukken. İşte bu ben çocukken kelimesi bana öyle bir ilham verdi ki. Dedim ki kendi kendime, madem ben çocukken başlayan cümleler kuruyoruz, hep ben çocukkenden bahsediyoruz, o zaman o çocukluğa inelim de o çocuklukta olan yanlışları toparlayalım ve o insanlar ilerleyen günlerde geleceğin büyükleri beslenmeyle ilgili sorunlar yaşamasın. İşte bizim Kids in the Kitchen ya da Türkiye'deki adıyla Mutfaktaki Çocuklar projemiz bu mantıkla başladı. Bu mantıkla 2,5 yıl önce Londra'da Kids in the Kitchen projemizi 23 Nisan tarihinde hayata geçirdik. Neden 23 Nisan? Ulu önderimizin çocuklara armağan ettiği bayrama biz de bir başka armağanla katılmak istedik. 5-11 yaş grubu çocukların dramayla, sanatla beslenmeyi hayatlarına geçirmelerini, içselleştirmelerini sağlayacak olan sistemler oluşturduk. Bu sistemi oluştururken de şu anda Londra'da yaşayan sevgili ortağım Engin Şener'le birlikte oldukça yoğun bir çalışma sürecinden geçtik. Bu çalışma Amerikan Diyetisyenler Derneği, İngiliz Diyetisyenler Derneği, Avrupa Diyetisyenler Derneği ve bütün literatürü tarayıp tamamıyla iç detayı bize ait bir sistem. Yani yerli ve milli bir sistem aynı zamanda. Ve bunu 5-11 yaş grubu çocuklara 5 haftalık bir modül şeklinde oluşturduk. 2'şer saatlik. Bazen cumartesi günleri yaptık bunu, bazen pazar günleri. İlk atölye çalışmasıyla başladık. Atölyemiz Enlight Atölye'de oluştu. Ne vardı atölyemizde? Var ve derken geçmiş zamandan, oluştuğumuz günden bugüne gelen süreçten bahsetmek istiyorum. Ne var bu atölyemizde? Çocuklarımızın tüm besin gruplarını öğrenmeleri, bunu öğrenirken dramayla, hayatlarında kullanacakları süreçlerle, bir takım minik oyunlarla ve ailelerine sunacakları şekilde. Bunları atölyede yaptıktan sonra gördük ki çocuklar için çok önemli bir birim olan ebeveyn seansı, yani ebeveynlerin bilinçlendirilmesi, okulun bilinçlendirilmesi ve çocuğun bilinçlendirilmesi aynı paralellikte sürdürülmeli. Zaten biz atölye çalışmalarımızı yaparken de mutlaka aileleri de bilinçlendirdik. Yani önce ailenin bilinçlenmesi gerekiyordu. Baktık ki ilgi ve sevgi o kadar yüksek. Önce özel okullar, sonra da kendi ülkemizin Milli Eğitim Bakanlığı ile birleşerek Milli Eğitim Okullarında bu projemizi genişletmeye ve anlatmaya başladık. Her geçen gün yenilendikçe de içeriğinde çocuklarımızın sağlıklı beslenme alışkanlığı dışında çevreye duyarlı oldukları, hijyeni öğrendikleri, sürdürülebilir gıda yönteminin ne olduğunu dile getirdikleri bir sistem oluşmaya başladı. Ve bu yaşamaya, devinmeye, yenilenmeye de devam edecek. Bu arada güzel bir kitap yazdım ben. Taytay'ın Beslenme Çantası. Hem bu anlattıklarımızı pekiştiriyordu, hem de burada var olan figürler ilerleyen günlerde daha başka şekillerde de karşımıza çıkacaktı. Yani bu aslında bir serinin başlangıcı. Ama sağlıklı beslenmenin çok önemli olduğunu vurguladığımız bir seri bu. Bizim anlattıklarımızı destekleyen bir program, kitap aynı zamanda. Peki niçin ben bunları size anlatıyorum? Çünkü zaman zaman postlarla, zaman zaman internet sitemizde, zaman zaman
Instagram adresimizde sürekli vurguladığımız bu sistemin doğru anlaşılmasını istiyorum ben. Siz YouTube kanalıma giriyorsunuz, dinliyorsunuz, sorular soruyorsunuz, bize ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ama hepimizin atladığı bir şey var. Eğer biz eğitimle daha çok genç yaşta, çocuk yaşta doğru olanı, bunu didaktik bir şekilde değil, eğlenerek, gülerek, sevgiyle, sanatla çocuklarımıza kazandırırsak ve bilimsel bir kökenli, bu her şeyden önemlisi, kulaktan dolma değil, bundan duyacağı sistemler değil. İlerleyen günlerde çocuklarımız daha hayata vakıf, daha hayatın içinden, algılaması daha yüksek olan, akademik başarısı artmış, hastalıklardan uzak ve dinç ve sağlıklı bir yapıda olacak. Peki sevgili anne ve babalar, bundan uzak olsun ister misiniz çocuklarınız? İstemezseniz işte bizim bütün ulaşabileceğimiz noktalarımız yanda akıyor. Onlardan bize ulaşın. Bakın ne kadar güzel bir nesil gelecek sizlerin çabalarıyla. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın, hoşça kalın.